Panas bener, Bang Ucup. Gua mah bingung ini mau kemana. Kopi kagak ada lagi. Enak lagi gua nih, gua main HP sepi banget. Ini gua ada duit nih, goceng. Jajan lah. Iya, ntar jajanin. Udah simpen duit lu. Lu mabar aja sini sama gua. Ayo. ML ya, udah login Gici. Ada kan lu ID gua? Ada. Enggak ada lagi. Rank lo yang masih kecil banget. Set, sombong amat lu. Iya kan gua udah inian gua mah. Gua nggak pernah diajak, gua kagak pernah diajak sama lu. Lu. Ada Bang Ucup sama Bang Ucup nih, gua paranin ah. Pengen gua sini. Iya nih. Nih. Tuh. Main HP mulu, Bang. Mata lu buta lu, Bang. Buta. Rusuh banget rusuh. Tahu. Dulu gua juga. Gue, Bang, mau ngomong dikacangin lu. Lu ganti ya. Ah. Lucu banget kan ngomong. Nih, Bang, punya mainan bola voli nih, Bang. Bocah. Main bola voli, monopoli, main bola voli masa udah di lapangan. Lah iya, dia tadi ngomong bola voli ya. Gua juga gak jelas. Kocak banget ini. Ayo, Bang, ah, main bola voli dulu, Bang. Iya nih, An. Daripada main HP mulu lu, Bang. Iya, tunggu Ah, tunggu. bola gua. Mau kalah gua. Sabar. Ya, Bang, main aja, Bang, ah. Sabar, ini bentar lagi mati nih gua nih. Kalah nih dikit lagi nih. Mati ah. Lu hidup. Iya. Ah, Ya udah jadi bang bener, Bang. Lu jadi bang nih. Heeh. Lu jadi apaan kalau gua jadi bang? Jadi orang yang mainnya lah. Orang yang Jadi main. bang ya. Tembak tidak ada yang bacaan apa nih, tet bagi duit 1.000. Oh, gua yang bagi-bagiin duit. Eh. Cek kaya dong gua. Iyalah. Ayo udah ayo. Sampai duitnya habis. Sampai Duit duitnya kita habis. nih, ini dibagi-bagiin. Heeh. Kita habis kan sama lu dibagi, diambilin. Oh, gua Kitanya ada tempat penjara, bayar talu. Iya enggak, lu orang kaya. Buset, iya ya lupa gua. Nih, Ini dipisah-pisahin kanan ya. Ini Iya. gimana? Ini digabung. Terus ntar sesuai daduan. Iyalah. Habis dibagi-bagiin mainannya nih. Iya. Ya, Ganti-gantian kan jalannya. iyalah ganti-gantian. Tapi kalau double itu jalan dua Mainan kali ya? Dapat main lagi. Iya. Hah. Ya udah, season dulu aja. Loh, siang-siang begini main yang enak, ada kopi nih. Malu, malu. Emang kopi masih ada apa kagak? Hah? Habis. Astagfirullahaladzim, kopi habis lagi. Punya anak, yang lain pada kerja ini. Ada satu si Aan, mana nih Aan ya? Malu, si Aan mana? Jangan-jangan main mulu lagi si Aan nih. Aduh, pusing nih punya anak yang lain. Aan! Aan! Nah, mana si Aan? Jangan-jangan dia main di TK kali ya, sama tuh. Buset, ngalas mulu punya anak nih. Nah, pada mana ini? Aan! Aan! Ah, mana ya? Begitu. An! Ngalas mulu sih. Nih, bapak pengen ngopi. Mari dulu, beliin bapak kopi nih, warung. Apa main mulu? Sini, An. Oh, gua ngomelin kan lu. Apa, Pak? Masya Allah, nih bapak pengen ngopi. Mau Ya. kopi emak habis. Nih, beliin bapak kopi sama terigu. Ya, Dengar, kopi sama terigu. terigu. Ya, kopinya Ini kopinya di mana? ya di warung tuh, di warung Madura kayak di warung siapa ya? Kopinya 10, terigunya setengah kilo ya. Ya. Ntar ada kembalinya, jangan diambil. Ya. Baik, Bang. Gua cipan dulu ya, Bang. Gua di bapak gua. Ya udah sana, beli dulu aja. Lagi main disuruh-suruh sama bapak. Woi Aan. Sini lu. Besit. Buset bocah, lu mau kemana panas-panas sih? Panas bet no, siang-siang apa ngayap mulu? Main mulu lu ngalas, be ngalas. Malu nyariin no. Nih mending Gua minta tolong dah. Beliin gua es nih, gua aus banget, aus. Gua juga disuruh sama bapak gua. Emang lu disuruh beli apaan, An? Hah? Disuruh beli apa ya? Disuruh beli kopi. Lupa lagi, lupa lagi. Lah, beli kopi. Ya beli kopi, beli kopi. Beli es, ter beli es nih, gua. Lupa gua. Emang disuruh beli apaan? Disuruh beli. Lu tahu gak? An. Bisa, sana lu pergi lah. Udah nggak usah, udah lu sana beli kopi. Kalau nggak tanya dulu bapak lu no, tadi beli apaan? Kata Bang Basti. Ya, gua beli apa lagi? Kenapa si Aan balik lagi? Kan gue suruh beli kopi. Pak, disuruh beli apa tadi? Ya, ilaha illallah, Tom. Makanya dengerin kalau orang tua ngomong. Beli kopi sama terigu. Dengar? Beli apa? Kopi mas terigu. Nah, mantep. Udah, sana beli lagi. Belum dibeli nih jadinya. Roman. Ya, ilah ilah. Belum lari sana. Ya. Wah, bapak udah pengen banget ngopi. Buset dah, kering amat ini tanah. Aduh. Nyari tempat lain kali ya? Buset dah. Teng, lu nyari apaan? Tuh gua jitak bocah, ngagetin aja. Gua lagi nyari lu. Di sini kali lu ada tanah. Nyari undur-undur lah, makanya tanya ini ada sedotan juga. Ada apaan, Teng? Buset nanya lagi, undur-undur. Eh, Wah, anak goblin lu mau kemana? Jalan-jalan. Jalan-jalan kemana? Teman aja. Buset, pantesan rapi banget lu, bagus banget ini kaos. Iyalah. Lu mainnya mata lu ngebul lu. So tau orang ngumpul, orang Emang ada di YouTube. Emang iya, Iyalah. orang nyari undur-undur matanya ngebul. Heeh. Lah, bisa begitu? Bisa masuk ke tanahnya atau masuk ke sini nih? Buset, serem amat ya. Iyalah. Gua nonton apa habis lu. Buset, Ayo ikut gua pergi. pergi. Emang lu mau kemana sih? Naik mobil lah. Mau beda apa lu? Ah, yang bener lu bawa duit mau ke warung kali. Iya. Udah nih gua nitip ya. Gua disuruh sama bapak gua. Iya gua nitip sekalian. Ya elah, ntar pulang kemari lagi. Ini beli apa? Nih, beli garam. Ini nggak ada upahnya. Upah mulu mata duitan banget lu kecil. Oh, Ya, beli garam sama terigu ya. udah. Ya, nitip. Aduh, kagak bagus emang ngomong sama curut mah. Boleh. Beli garam sama terigu sama kopi. Ini orangnya. Bocah galak amat ya. Bentar dulu gua ambilin. Kenapa Pak? Dulu-dulu memang pola peli. Enak Pak. Kembaliin di dalam ya. Ya. Lama banget. Ini belanjaan lu. Kagetin mulu lu. Emang kok gua jantungan aja lu. Ini yang mana nih belanjaan gua? Nih. Oh, yaudah ini. Lu nggak disuruh sama siapa? Lah, bapak lu kan nyuruh saya. Bapak lu nyuruh tadi kan? Iya. Yaudah sana kita kasih bapak lu. Iya. Allah, lama amat si Aan yang masuk loh. Udah tadi salah, lagi lama banget lagi. An, kemana sih beli kopinya? Nih Mbak. Ya, terima kasih Tong. Ya, ilaha illallah An. Emang bapak tadi nyuruh belinya apaan? Kopi sama terigu. Lah itu mah terigu sama garam. Salah. Apa? Capek Pak. Kembali lagi sana. Ah. Kemarin aja ke rumahnya. Awat ini bocah, kadal-kadalin bocah kita. Buset parah banget tadi main HP aja daripada main beginian Iya, setengah mendingan doang. mabar di kita udah nyampe ini. Wah, mah. Jangan mana? Ada apa emang, Di? Tuh. Jangan tadi main ini kan monopoli. Ngapa? Kagak baik-baik lagi. Emang juga karena gue suruh beli kopi sama terigu tuh bocah. Dia beliin kopi sama garam, mas gue disuruh kopi pakai garam sama terigu. Ya udah tungguin dulu, duduk situ dah. Ntar gue pulang. Dah tungguin dulu ya Jup ya sama anu Di, ntar gue jauh datang. Iya, Pak. Nah itu udah datang dua orangnya tuh. Sini An. Ya, udah bener nih. Nah, ini baru bener tuh kopi sama terigu. Ya, capek apa kagak? Capek. Capek. Tadi bapak upahin berapa duit? 4.000. Tadi bapak udah upahin berapa? 2.000. 2.000 nih, bapak tambahin lagi 2.000 lagi ya. Ya. Tapi jangan dibeliin rokok. Ya. Ya, ntar dulu bapak tambahin. Makanya yang benar, jangan suruh beli kopi salah. Nih bapak tambahin lagi 2.000 ya. Makasih Pak ya. Ya udah tuh, Ucu sama Ana mau pada main. Kan anak sekarang mah banyak pada gagal fokus gara-gara main HP mulu. Kemarin tetangga gua di sono kan namanya yang warung Bang Kacep. Ini main HP aja nih. Begitu udah nyampe di deket warung aja, jageroinnya. Bang Kecap, Bang Kecap. Kita beli kacep. Wah, buset, orangnya marah. Orang yang warungnya siapa? Kan namanya yang warung Bang Kacep. Yang warungnya siapa namanya? Kacep. Kacep lah, coba beli kacep. Padahal disuruh belinya apa? Kecap. Nah, itulah gara-gara gagal fokus. Orang main HP mulu. Makanya gue nih si Aan nih, jangan pada main HP mulu, An. Ya, ntar kagak ini, tapi udah belajar ini. Ya udah kalau mau pergi main sono tuh sama Ucup. Cuman ntar kalau udah waktunya sholat jangan lupa ya. Ya. Pulang, jangan sampai bapak nyariin lagi. Ya udah sono main, Cup. Lu ajak yang bener ya, Cup ya. Ayo, An. Ini bawa, sweet. Udah, hati-hati Cup ya. Ya, Mak. Jangan lupa ntar kalau udah waktunya sholat, suruh Ya. pada sholat jangan lupa ada main mulu. Aduh, udah gue mau ngopi nih. Ya, Pak. Ya Assalamualaikum. udah, waalaikumsalam. Yo, gue juga mau ngopi dulu nih, udah. Suruh beli kopi sama terigu, dibeliin kopi sama terigu sama garam. Hah.